si government pelotang te majok a sarkar lewang non BJP lewang non Congress lewang non ma kaprek a party lewang non ili tum ke criticize mate ke jong dun nangji la ke arondo aja kongdo aposi pinineli isi en ponsi nali tum phan paklang ponji than paklang ponji pachini ponji lahan lok kiching si ili tum jong pono nang lake main strategy lo dai la non ruling government to main strategy nili a party pu bangke pudamo ede posi tami main strategy lo la non ruling government kopilo ma plotang te lake dhoro malam ben ka pacharbo si Hindu versus Muslim kecheng sinang pacharvo lo lake itum thek ponlong lo camping ke dam punot event Prime Minister Narendra Modi sitamelang li sitame pu dak anlang jong dak lang je Muslim atuma phan ke alatuma apin atuma phan ke mane ke khang nang jialam selang li pulo penang anason pulo lang eneli pale dam oilo sitamelang li pulo पहले जब उनकी सरकार थी उन्होंने कहा था कि देश की संपत्ति पर पहला अधिकार मुसलमानों का है। इसका मतलब ये संपत्ति इकट्ठी करके किसको बांटेंगे? जिनके ज्यादा बच्चे हैं उनको बांटेंगे, घुसपैठियों को बांटेंगे। lasi kopi posi alang like dhoro malam hin loplo tang te khang kheder lo ne charvo nang ne polam mang galang pi posi pupe delo pupelo aphe pi pon ma plotang te nang litum labang so data labang so report ke long ponji internet long wikipedia long ponon ajat long ponon nang litum long ponji kopilo ma plotang te 2002 ning kan gujarat along hindu pen muslim ka charvo dut lapen ke muslim atum bang pharo troxy tum labang so report ke lake wikipedia long sidame pinyar ni sitame dak tok tam lapen ke isi to thulang lake 2020 ning kan delhi long 2020 ning kan delhi long hadak citizenship bill aputha ka papa sahut haso sitame delhi long rong supilo lake ili tu matokan no alam kalilo rong supilo long hadak sitame charvo dudlo lapen halabang so sitame bang thongkebra trok muslim atuma pranam lo lapen bang krip pho hindu tuma pranam lo labang so ka chitu ka chethat pe na jok las ha rong supia long yong se ka chitu ka chethat lo tang te non ituma phana son son e kopilo ke khang ji kali haso sitame alang se ka pacharvo bidia bang ke kiri poson thak thak lo lalo lage Hindu versus Muslim alam lo chetharam lo te dopik lo babri masjid alam sitame thengrai rai se phurplut sada lo murti do ya do tang homan mondir kim tu lahai bang ge tum pali dam onang ne lo dopik lo chetharam lo pongte sitame ne li isi brief pen pachi hek pen si pupon pola pen isi bang ge lan lo nona bang ge ko ke klang thu pluma pongte Hindu versus Christian Hindu pen Christian alam se nona bang ke wan thulo la seli tum thekpon long ji peneng aning kan loksi itum data lang namlo bangte theklong ji report Christian atuma phan loksi batai pharo troxy an attack elo Christian atum phan batai pharo troxy an attack elo lake peneng aning kana data lo tangrum lab lo bangte lake suri lo keleji sa peneng aning kanang bongsi pharo troxy an le elo ase nona bange kopilo maplodang telitum thekpolong lo Christmas adhiu nanal pangte Rajasthan Madhya Pradesh New Delhi along amatalo lapen ke lapson dak taxi Uttar Pradesh lapen kaprek exam madim ta do lapen ke non itum Assam ong same Nolbari along ke etek pangcheng lo kopilo pangte lake Christmas support Christmas ahut ke lang dunun e keror ke dam atum hanareng ya pasudun tang ho church hem long ludam pak sadak sikirton ke dodam tang ho Hanuman Chalisa ka por hidam tang ho girja hem along si lapuson nang klang pik khangyang lo lake non Christmas adhiu se etek lo ha mainland galilo non ke itum dak north east Assam long sitame nang etek tang lo Christian atum han kelang un e lasi ilitum lang dami ku people ma bongte ilitum thek ponong ji BJP president Dilip Soikia alang li pen pupono media dom karju ponhut je lake Christmas aphan lege target kali Christmas aphan le nitum ke langun e gali muthe nitum ke hala adhorom lar pon plot itia posi ke langun e posipu to adhorom lar pon plot itia pot lutang te hala bang sud instantly case pinon che danon che phongo hula so sitamin non ki Christmas keror ke dam thek det Christmas decoration thek det ke me thor pinang ne lo girja hemar lo ke kirton do pidam nang ne lo Christmas ahut ke la lop lu tang telai kona si Christmas han leke langon egali gelang Christmas sa phan sila ke target bin nong lo labang su alame tum national news ong same thek bonong pola pen ke eli tum thek bonong ji Christian atum ada population ko an ma pong te dak India long population ke 2.3% wen 2.3% wen aning kan wang sitame bat be posipu hala da eli tum lang pono pong te data lo aning kan wang sitame ake bat ave Christian atum population ke bat kali ki jumlok posipu 2.3% wen tang te kopia posi kaphere posi hada karju ponsi tamedo Christian tumhan la ana kaphere loma lapen ke
Kupia posi aning kan wang sita me dhorom ke lar pondo pik lo tang te kupia posi population bang ke bad bedelo Christian atuma population ke pusi hada karju pon sita me do sita me itum lang nam lo bang te penang an itum debate salong sita me thek ponong je alang tum ke chok che krong kre ditum Christmas phane ke tek kali ditum ke hala aron ka chela raposi nitum ka teng heng posi tame ke pudo sita me aron ka chela rapot le ka teng heng kali Christmas apot bek sila ke ka teng heng Christmas adhusi teng heng pon lo la pen keli tum thek ponong je inut amegawe asrp marphan BJP leader lo anju pusipu ho BJP women wing sa leader amegawe thek det aphan sita me lang ardep lo amhang phuk lo kupi polo pongte Christian hala Christmas along dudun ko po lapo ansi alang tum claim lo nona bangke mane radicalize pupu hedi la so aning bangke nona ruling go fatum long ka aning do je det kapachar wo duji dhoroma men pen kapache bong duji pa phuk dagi phansi kai ke stamya ke meng do la pen ginang le tum dalang tha double standard population ke hedi mane international along bangke amit hang image ke pa media phan ku pc claim no bang te prime minister Narendra Modi bangke Christmas adhiu bangke piloi claim ke hadak church ahemalong si Christmas celebrate dun lo Christmas along attend dun lo lake pi phan bang te national news along international news long ke klang je phan je India long ke ajada dhorom phan sita me kelang pon paching bar polam hedi labang solam ke pale je phan salang li bang hadak attend lo po bang ke lang le tum wings atum ayud wings non ayat non alang tum bang ke kopi siklem lo maplo dang te hapu bang ke church hem ke mi kai dam lok lo ke tek lok lo Christmas kapatalon nong lei phan osumara tum hanan sitame mani Santa Claus putup ke jora phanan sitame hadak areng ke pasu lapen ke karplung lo puson sadak nang klang lo sitame on the other side piloma plotang te prime minister Narendra Modi bang ke church hem se he pastor bishop atumen sing ni dun bet jola puson lake pi phan lo bong te lake hula international news long ame thang image ka sipa mi phan la puson si non bang ke nang klem lo lake dhoroma lam lo ke cheng si ke muslim men nang pachar bo lo non bang ke christian atum phan achi chuwera population phanan sitame non bang ke target pang cheng lo lapen puthora bang ke piloma bong te tribal sa khai phan tribes atuma phan deng long so khai tum phan ka pachar bo ke cheng si litum thek ponong pona lo te lake manipur long hadako ania tuma pranam elo pharo pranam elo pharo suri atuma hemari chepang bonang lo hadak pinyar ni me krimek lang ju jelang hala dagalam ge thina taning je kaning je kali lo lang ke kat lok nan ni nesila manipur alam di best poplo dangte lake kopi polo ponte la sitambe alang tuma failure hadake je la puson ape ne yong se pilo plotang hadak stami st alam men lo ke phodut st yong se pilo plotang te la tum man hadang manipuri man st people palam lo apa ala thelang tum ge st gali ngeng lo so tumang da thur pak lo si la yong se penelo bong te la ke bahari aron po ge chini pa me phi se tami hadak lembor idet thik la puson thak sinon asam long se tami khai trok atom phan st people palam lo Ladakh sitami Manipur long koson si ke claim ma halason tho si dak na claim ye phan bor ilo je khai tro to man STP po pilo blodang tang ke dak ke chithu che that po lasi pinan congress atumen sitami la bangso pu thak criticize dun la lalo lasi che thar me lo bang te doping lo la bangso pu thak sitami athe sarkar atum arlo penalang tum ke claim pon alama bidi kanglim side lo la ke lapen pu thora bang ke piluma pong te racist attack je Prime Minister Narendra Modi pulolang le slogan ke सबका साथ सबका विकास pu सबका साथ सबका विकास kalilo non ke minority tumhan ke attack lapen ke racist attack hedi je tum north east tumhan ke Chinese tang ho Chini tang ho momo tang ho chingki tang ho la sonang ke hang bang ke non ke inglum pik hangyang lo apran dam tum dam lo neli ko pisi pulo ma plotang tenale tum samit thek ponong ji Tripura pen inut ariso Dehradun along ka Charlie dam MBA Angel Chakma pu lang tum korti te hada Dehradun nong se MBA Charlie bom sehala bangso hut hala dagarat atum pisi pulo ma bong de chingki momo Chinese amega chichi bet pu selang phan kang nek join pulo hala bangso por hut alang tum mang chipudun lo ni tum ta Indian pu la bangso ka chipudun pen lam chetor ko chet pen aphi bang ke chipudun lo chakku pe che tok plot lo amuni tham pathi lo Angel Chakma phan bang ke a korti dolang a korti anda theng plin de lo tangte haladak a action ne ko pilok en ke action ke thangnap tawi men amat ke action ta en e posipu hadak FIR anda pilong le posipu la bang solama puthak FIR anda pilong le posipu hadak police atum thang not action ta en FIR da people of te la so incident pen apolo la chingki momo racial hedi discrimination alam pen airport anpar ke ko piloma plodang te hala bangso Angel Chakma apo sita me lake border security force BSF long se choklem don bom apo bangke bharot aso phan ke rai komlo
asomar tum bang ke apran ke dam nang lok people of bang te north east so penang pot jula puson se hala dak non bang ke mainland India long sitaminang klang lo la si hala dak pinang ana tum non bang ke Tripura sor sitami protest o demand lo nituma phanjong si nang rai kom thek thep lo tang te nitum phanjong se ka prek a dera muni sinang ge hok bang te nitum phana ka prek a country nang pinon pasipu north east a phana ka prek a country nang pinon pasipu la puson se non pinang ana tum ka demand lo to hala ke Tripura asor alam lo non bang ke isi bang ke la lo je itum karbi tum ke la ke methang karbi ang long sidolo methang long le long sidolo ladak an sitamili tum phan Chinese punang hang dolang Chinese karbi Chinese go back to China pula ke itum long le long malo lan gon itum phanang puhai plo dang te bat pik inglum pik lo non ke la puson hedi itum long le long mata nang hang lo la pen ha ka prek state dam lo pang thadak bang ke France ke dam nang lo non Angel Chakma sitami hada ka Charlie dam bena jok lo apran nam nang jui lo FIR na pilong le nikre pho phi protest air set phung set phi FIR ran stame ke launch long pulata inu da phan ke nep long le lang pose pu pakat long lok lo la so da cha ha Nepal se pakat jui pu kwan lo ma uplo dang te mama ke nep long bang aling nang thanon suring koi ra pho river nang pipo puthula suring koi ra pho wet lata mane itu ma phan ke north east atum phan ke di amuilo sinang pipe amuilo sinang pipe la pen itum phan ke je India sup ke nang hok he itum phan ke infiltrators posi na matha mane kapre ka det pen sike wang la tum ke dak India akon apeni long along le long wang ma sinang chirai dun det pa sina matha la puson anjo nona bang ke di la pen puthora bang ke ko piluma plotang te elitum prime minister mate ruling of atum ki puwera lam lo la ke piluma bang te beti bachao beti parhao po asi prime minister ki pu sitami asap so chicken ke jota dolang la dak lo mase non ke beti bachao beti parhao ka lo beti bachao beti patao po bang se non mai chekok rong lo athe people of lo dang te nali tum non malom thek pon long ji kachulang re ma case bo te non bang ke bat pikhang yang lo la se non bang ke ko piluma bang te BJP MLA ko son ma bang te Kuldip Singh BJP MLA Kuldip Singh la ke unaw long ko son ya pronunciation da halada case of thak lo alang li phan ke convicted lo court pen sitame convicted mane la ke choklem vek lo poselang phan ke convict lo ala pen punishment sitame pilo sitame ko pilo ma bang ke non bang ke bail jok pitang lo alang phan pa jok tang lo hala victim satuma bang ke ka protest lok lo choche junje dak high court along se aduk dopik lo sitame ko pilo ma bang ke pu bang ke la bang so Kuldip Singh phan bang ke bail pi lo mane jok tang lo la ke MLA ma lo BJP MLA Kuldip Singh la pen ke hapu on the other side ihin langdam lo plotang te ko piluma pong te sonam wangchuk alang le phangina tum same chini po 3 idiots sa film ke alang li pensi inspire lo asim sonam wangchuk phan bang hem kang sam ke beng pinyar nian same jok jelang NSA case pen mane destroy case de da hutur peselang le phan ke hok lo la pen kelang phan beng chek lo sitame China tum long le nang ke chirai hut lo pong te asyang tong ke padu don vera bang ke la bang so sonam wangchuk hen lo Indian Army tum kang sam pen ayat pen alang tum don eng longar lok long posi alang tum phan solar 10 pinang ji pose tam alang li si ke semar piduna bang lo solar heater mane kapang arlo pa phang oxy je phan la hai sitam alang li si piduna bang lo sitame pinyar ni alang li phan ko piloma plo tang te destroy pu mane der hutur pu hok si hem kang sam beng thot lo pu bang ke kaculang remek lang nu tum phan ke kilo lok lo alang tum phan bang ke hem kang sam ben kilo lok lo jola puson si non bang ke nang man lo la pen ke hala bang so hut pinana so alu tum sitame women wing satum sitame protest no je Kuldip Singh phan lovek nang ji po haso media tumar ju pon lo tang ten nang li somar phanjong sila puson follow upload nang te ko pulo nang pe thak hai he mat ka jui je patu joy jola puson ma po an sitame lang tum chep lang hai इतनी हाय तो बात क्यों मचा रही है? जिंदगी खराब हो गई, बच्ची थी वो, अब कह रही हैं आप हाथ तब मचा रहे हैं। अगर आपकी बेटी के साथ होता तो फिर तब भी आप ऐसे ही करते। धन्यवाद मैंने दे दिए सारे प्रश्नों के जवाब दे la anchot kalilang nali tum sitami hala thek ponong po media long non malom klang pi khangyang lo BJP a councillor lo alang li sitami Asok Singh bom alang li ke open li si social media thing no si haladak inut so asar pimarne pinedo ho alang li si video en bom sininge bom chiru bom lo alang li phan nang chulang rem de ji polam selang li pulo nang tum pilo nai vi thek ji polam selang li pulo डाल दूंगी सोशल मीडिया में रात का होगा मेरा पता चलेगा सामने की साथ कुछ नहीं होगा डांट तो कर नहीं है डाल दो मीडिया में क्या दिक्कत है यार ये कहा हमने सुनो कोई गलत तो कहा नहीं jola puson an sitami nona bang ke puhai openly la panu gunda gardi payat bang hedi gunda raj sinang man thurong lo la pen ke la puson dak taxi dop piglang komania dalit phan ke phu phing ro ro dam hang phing ro ro tang ho la hai ke tum che thas yok to lo media long na tum news song lang nam lo pong te thek long po ko an selang tum claim lo ma po la hello la sin nona bang ke la puson si nona bang ke nang che plang thurong dhoro malam pen
ลาเป็น tribal สตุมพันดัลลิตสตุมพันกับเชเนกอลัมเป็นละให้อลัมนั่งกลางปีกโลลาเป็นเกสวอลูตุมพันกับจุลังเรมลาเป็นเกอาโซนั่งกลางปีกโลลาซีเจทันเอลบังเตเจทันซีอุนเอลาโลลาเป็นเกitu karbiet tu masih kami cetek long lo ke non mat ke itu mendak asal malu mitang long le lo masih tum pal ke non ke go back Chinese man sih kami nang klang la si nang le tum matha pami tha dona tu la si itu lahai ke budun vek nang si criticize vek nang si athela ke chok che tum emek hini ben teglori no hin teglora lama pot la hello la si pini ne li thek pen lan se than bon chop to ke bang jilangar ni aku ne lina tum phan na person tak thak na update pon thu bom bo thek pen pardon